Baran niya misti suysuyan niya aku. Buk taymanghud ta, masha Allah. Lawyer siya. Amu in lawyer ba ini, Sheikh? Atawa manga magkasu biya' yan. Ubus kamamuan sa bata mu, magputing na ba? Ha court. Amu in dipin amu in kabatalan kaputingan sin tau biya' yan. Suysuyan niya aku. Laung niya, Sheikh, waktu aku laung niya Makkah, naghadji aku. Piyangayu' ku tuud pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sin payhun na aku hinang yaun. Amu in pahukawun na aku hinang yaun. Ay, kaw isab, subhanallah, laung niya, bihaun, napinda na katan. Pinda na sin Allah Ta'ala in pangatayan niya. Wayruun na halga' kaniya in hinang niya nakauna yadtu. Allahu Akbar. In pangatayan niya bihaun, mutaalliq na katan ha Qur'an iban Sunnah. Allahu Akbar. Bang magbasa Qur'an. Muwaffaq. Ay, kiyatawpikan sin Allah Ta'ala. Kiyatawpikan sin Mahasuchi. Hangkan sabab mu, di' kaw pindahun sin Allah Ta'ala. Sahingga di' mu pindahun in baran mu. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Baran mu muna in tagna' mu. Ampa kaw, pangayu' mu pa Allah Ta'ala. Sarta' subay mu da isab unu. Hinangun in sabab. Hinangun in sabab. Hinangun mu in sabab. Dayawun mu mismu rin duun na ginhawa-baran. Sabab mapuas sin Allah, ikaw in makaingat sin ginhawa-baran. Sahih. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Ikaw mismu makaingat sin baran mu. Ikaw in makaingat sin kakahinang mu. Sibu'-sibu' kitaniyu manusiya' magkalaung magkasa'. Sa' sumagawa' in sarayaw-rayaw na magkalaung magkasa', in apabila kita' niya na in kahalan niya bukun na marayaw, natagnaan niya rin duun na ginhawa-baran niya. Sarta' iban panginduwaa niya pa Allahu Ta'ala, in tawpikan siya sin Mahasuchi, Mahatinggi Allah, in hidayatan siya sin Allah, iban paluhayun kaniya sin Allahu Ta'ala in manga karandanan sin hidayat sin Tuhan Rabbul Alamin.